bathandekayo ngesigaba senkosi siyakubulisa bathandekayo utata wethu bathandekayo utata umodareyitha utata umongameli otata befundisi bonke otata bonke bathandekayo kodwa Somandla usomama befundisi bonke bekhona phakathi kwethu nabatsha Sunday school nogogo bathandekayo molweni gogogo sibulela uthandazelo bathandekayo gogogo bangabonga Somandla siyathandazela make no mistake siyalilelwa bangabonga Somandla zilile amakhaya ke bathandekayo amabini esinawo kuthethiwe kusasa bathandekayo ukuthi amakhaya siwanika ichance siyazi bathandekayo nasemhlanganweni siyalungisa batsha bayapractice okanye iculture lapha ekhaya nasemhlanganweni sipractice silungise masilungisa bathandekayo siyathandaza bangabonga Somandla singene entweni yethu bathandekayo molweni ma-international amahle molweni ma-international amahle molweni botata nibahle botata engadabotosomama babonga Somandla molweni bomama nibahle siyabulela bathandekayo abantu abatsha sizawuqala bathandekayo umsitho wethu sizawukungaza abangcwele bangabonga Somandla sizawukungaza sasiyawukungaza umodareyitha xa sesifika enkundla makabonga Somandla sabe sikasemshitshini wanikezela ngokubuliso wakho umodareyitha xa silapha kwenhlangano yakhe makabonga Somandla kwathi masambe siyokwakha international makabonga Somandla sibulela lomithandazo bathandekayo sibulela zokuhala ebekhethwa ngazo ekuseni babonga Somandla zokungaza bangcwele sibahleka kangakanani nje ngoba sizokungaza makabonga uThixo wethu sizokungaza makabonga Somandla phambi sithandaza bathandekayo zofisa njela amakhwaya siyabe sesithandazweni babonga Somandla mayezigrafo makabonga uThixo wethu bese kule lapha ngaphambili lapho sisebareni Cape Town sasibhala ke bathandekayo baklasa sanmakhaya correct See ya.
Cape Town. Siyabonga bazalwane, ngikhulela manje nonke bathandekayo. Abalandelayo bathandekayo sizongena emveni kwemini nokukhomanda. Sizawuqalisa ke bathandekayo sizaqalisa umsebenzi wethu. Makabonga Somanda. Mulweni embungazweni. Mulweni embungazweni. Makabonga Somanda. Sizabungaza bathandekayo. Ungabaleki. Sizabungaza. Sizobuka bathandekayo moderator. Sizobuka i-executive bathandekayo. Sakwenza yonke into. Sizokwakha ibandla lethu. Sokwakha itawa yethu bathandekayo. Imbungazo bathandekayo libhongo lale tawa. Makabonga Somandla. Libhongo lethu kulapho sonwaba khona. Kulapho uJulayi wethu bathandekayo. Yi-Durban July yethu. Umbungazo. Makabonga Somandla. Sayitshintsha ngoku. Yi-Philip, no-Philip le ndawo. Yi-Philip. Makabonga Somandla. Samthandaza bathandekayo simcela uThixo bekhona phakathi kwethu. Akho sinoyenza uThixo engekho. Sizibonile into uThixo senzela zona. Owethu uThixo sihamba naye. Owethu uThixo uyabonakala. Owethu uThixo uyaziveza. Number 37 kumacelo kwevangeli sizothandaza sonke. Number 37.
you.